Sige. Yan, sige, ito ikot ka, jabbing ka. Jabbingan mo. Yan, pagpag ka, pagpag. Jab, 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 street hook. 1, 2. Yan. Yan. Tapos body, body. Body, body. Body, body. Body, body. Hook, hook, hook. Sige. Pagpag ka, pagpag. Hinga malalim, hinga malalim. Hinga malalim. Footwork, footwork. Sige. Namumud-mud lang, pero sige lang, sige lang, sige lang. Importante na, tumapon ka ng tumapon. Body, nasaan yung body na kaliwa? Sige, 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 tiis, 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 tiis. Sige, o, 3, 1. 1, 2. Bigla. Okay, body ka na, body ka, body kaliwa. Body kaliwa, hook. Sus, layo, boy. Pag body mo ba, body, hook, tapos hook kanan, tapos balikan mo body sa kaliwa. Oh, layo. Sige, balik mo sa 3-1, sa 3-1. Huwag ka muna dyan. Masikip kasi, luwagan mo, luwagan mo. Napakasikip ng balikat eh. Sige, tuloy. Sige, 3-1. Sige. Ikutan mo. Hinga ka. Footwork. Sige, makuha mo rin yan. Manuntok ka lang. Oh, half minute. Sige, ikutan mo. Ikutan mo. Bigla isrit. Makuha mo rin yan. Daan mo lang sa tiyaga. O, 10 seconds. Time out. Ha? Kapoy.